umfazi nentaka yehlathi. Kwathi ke kaloku ngantsomi kwakukho umfazi omhle kakhulu owayehlala ecaleni kweli hlathi. Eli hlathi linemithi emide kakhulu, kodwa umthetho wale lali uthi ukuba abantu mabangangeni kweli hlathi. Nangoku ke bonke abafazi bale lali bayatheza de zaphela zonke iinkuni. Wacinga lo mfazi, wacinga ndizokuyithini nale nto kuba sidinga iinkuni. Wasithatha ke ngoku yena isigqibo sokuba uza kungena kweli hlathi, eyazi kodwa ukuba yinto engalunganga, uba uza kuwaphula umthetho walapha. Ngaloo mini lo mfazi wangena kweli hlathi. Ungena kwakhe wabona amehlo makhulu nomlomo omde obomvu wothuka. Yathi kuye intaka, musa ukoyika, sondela. Uhlala ecaleni kweli hlathi? Ewe. Ufuna ntoni? Ndifuna iinkuni. Utheni uze apha nje? Kuba iinkuni zethu ziphelile. Ukuba ndikunike iinkuni, uya kuthembisa ukuba akuza kuxelela mntu? Ewe, ndiyathembisa. Akuzomxelela nomyeni wakho? Ewe, ndiyathembisa. Thatha ke ezi nkuni, kodwa ke ungaxeleli mntu ngentaka enkulu owayibone apha ehlathini. Kulungile. Watheza ke ngoku lo mfazi wahamba nazo ezi nkuni zakhe. Esandophuma ehlathini, lo mfazi wadibana nomyeni wakhe. Wothuka ukuzibona, uzifumana phi iinkuni ezingaka? Hayi, bendinethamsanqa, ndazibona ecaleni kwehlathi ngakule ndawo yethu. Zide zaphela zonke iinkuni. Umfazi waphinda wangena ehlathini. Intaka enkulu yaphinda yamnika iinkuni ezininzi kakhulu. Akuphuma kwakhe wafika ekhaya, indoda yakhe yaphinda yabuza, uzifumana phi na ezi nkuni ezininzi kangaka? Athi, hayi, ndiphinde ndanethamsanqa. Kodwa indoda ayikholwanga yile nto eyivayo ngoku. Ndixelele ngoku, uzifumana phi na ezi nkuni? Wathi umfazi, ndizifumene kwenye intaka enkulu. Uthe akutsho, lafika ihlathi kulo mzi, kwavela intaka enkulu yamginya umfazi. Yaphinda yathi tshwa ehlathini, le ntaka lemka ihlathi. Asaphinda sambona. Wemka umfazi nentaka yehlathi. Phela ngantsomi.